Un buscapiés de un torito de fuegos pirotécnicos fue la causa de la explosión de un tanque de gas durante las festividades patronales de una comunidad del municipio de Tlatlahuiquitepec, Puebla. El accidente se originó debido a que el buscapiés fue a dar a un tanque estacionario que explotó. En el lugar, 9 personas quedaron heridas, una de ellas de gravedad, las cuales fueron trasladadas a hospitales de la zona.